Uè, sentute che la puttana 'e merda se a scuola, veramente, ma che mi stai dicendo? Oh maro. Ciao Kaito. Ciao Lucia, come stai? T'è a posto, come stai? Oh maro, maro mi porta. Maronna mia. E che tu una puttana Lucia? Io sono una bucchina Lucia, guarda, guarda che troia, guarda, guarda che bucchina che Lucia. È veramente una troia di merda. Hai visto che puttana che è? Hai visto che gli è troia, però fa buono essere troia. Ah, magari fosse puttana pure io, ma che puttana che sono. Ah, ah. Uè, Kaito, t'è a posto? Ah, già, già, fa puttana per te, già fa puttana, sì, rimane, maro. E, ma, ti mettere in culo. Ti mettere in culo e mucca. Oh, maro, mi mettere in culo e mucca, ma come faccio? Oh, maro. Oh, maro. Oh, oh, mamma mia. Allora, Kaito, dopo tu capisci? Oh, maro. Sono tornata. Ciao ragazzi, sta a posto? Ui, allora, e ci vediamo domani? Sì? Sì, sì, ci vediamo domani sera, sta a posto così. E non posso venire domani. Perché non può venire? Ah, vieni domani. Cioè, se non posso venire, tu non sei merda, ma sei un bucchinare merda. Quindi ti, la mia mano, e rimane viene. Ah, Madonna mia, ma che faccio? E rimane venga, avete capito che c'è puttana con te? Ah, boh, rimane sta puttana. Ciao ciao. Ho da chiesto, guarda, quando è tosta. Oh, guarda, ma chi è? Uè, ciao, che si dice, frate, sta a posto? Che si dice? E, e che tu questa fotografia perché è troppo tosta, sì. Sì, troppo bella. Maronna mia, lei mi una culla, ci mi una culla. Ma che no, scusa, non voleva. È così, giusto per fare così. Allora, che ci vuoi tutto in culla? Maro, che bella macchina fotografica che tiene sto bucchinare. Io sto c'è che macchina fotografica che tiene. E Maro, che bella macchina tiene sto cesso. E poi ci porta sera tu. Hai visto? Oh Maro, come sei tosta! Ah, mamma mia, come sei bella, Maronna mia, come sei tosta! Oh, aspetta, perché non fai lo che magari stessa? Magari questa sa regresa tu work. Maronna mia, Lucy, che è bella questa, eh? Vuoi mettere mucca, sì? Vuoi un gulè? Vuoi tutta una fissa, è che andà a troia. Maronna mia, fatele mettere in culo, Lucy, è bella proprio questa. Maro, ma che schifo, quando mai? È una fantasia, eh? Perché non posso mettere la fissa, ma che schifo, sei brutta, sei una merda. Ma che fa sto coso brutto? Ti faccio vedere. Ma che fa? Oh maronna, mi sono messo in culo a Lucy, sono messo in testa a Lucy, oh maronna, sono messo in testa a Lucy, oh maronna, mi.